Primeiru-Ministru sei hein elaborasaun finál ba orsamentu adisionál ho montante biliaun 1.4, molok foti desizaun. Ministériu barak husu orsamentu adisionál atu selu funsionáriu kazuál, kontratadu sira no finansia programa balu. Durante enkontru no diskusaun iha Komité Revizaun Orsamentu, ministériu barak mak husu orsamentu adisionál, ho razaun orsamentu tetu fiskál ne'ebé simu husi Ministériu Finansas la sufisiente atu finansia atividade ministériu nian iha tinan 2026 no selu funsionáriu kontratadu sira. Nune'e ministériu barak mak husu tan orsamentu adisionál ho montante ne'ebé boot, hodi aloka ba saláriu no vensimentu, bens no servisu, no transferénsia públika. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, sei hein elaborasaun finál ba orsamentu adisionál ho montante biliaun 1.4, ne'ebé ministériu barak husu molok aprova. Ha'u labele ko'alia agora, depois ami aprezenta tiha imi haree. Se ami temi hotu ne'e ha'u konkorda. Se ami 1 bilhão 400 be adisionál selu kazuais ne'e tama mai ami simu ne'e ita-boot husu ha'u dehan, deskulpa. Antes ne'e, Prezidente Komité Revizaun Orsamentu, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Komité Revizaun Orsamentu sei halo avaliasaun ba kada ministériu nia ezekusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, molok foti desizaun ba orsamentu adisionál ne'ebé ministériu sira husu, ne'ebé hamutuk biliaun 1.4. Iha loron 30 fulan Juñu, Konsellu Ministru aprova ona tetu indikativu globál ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ho montante biliaun 1.85, tuir setór estratéjiku sira ne'ebé define ona iha programa governu nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.